Halo teman-teman YouTube, ketemu lagi. Halo, gimana kabar? Semoga dalam keadaan sehat-sehat ya. Di masa ini jaga kesehatan adalah penting untuk kelancaran hidup kita. Oke teman-teman, kali ini kita akan belajar bareng-bareng mengenai tutorial upgrade RAM di Asus VivoBook 15A1502Z. Oke teman-teman, untuk selanjutnya langkah yang diambil adalah kita buka dulu casing bawah dari laptop ini. Ya, ini dia. Nah, di sini ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nah, di sini ada 10 baut di mana teman-teman harus mencopotnya. Nah, setelah dicopot maka teman-teman harus mencongkelnya dari casing ini. Saya biasanya memakai alat seperti ini, teman. Nah, ini supaya tidak rusak ketika mencongkelnya karena ini plastik. Nah, dari sini teman-teman harus mencongkelnya sampai copot. Mudah kok, saya kira tidak ada kesulitan bagi teman-teman untuk melakukannya, asal pelan-pelan dan hati-hati. Oke teman-teman, ini berhubung udah saya copot bautnya dan casingnya, ini dia penampakannya. Nah, ini dia komponen dari laptop Asus VivoBook 15. Nah, berhubung itu kita akan belajar bareng-bareng mengenai tutorial upgrade RAM. Nah, saya punya stok RAM untuk percobaan kali ini, yaitu di sini ada yang pertama, ini dia. Ada Corsair 8GB 21K3, kemudian ada 4GB dari Skyhynix 2500, kemudian ada Adata 266 16GB, kemudian ini dia Adata lagi mereknya 3200 16GB juga. Nah, nanti kita coba satu persatu mana yang bisa, mana yang enggak, atau mungkin bisa semuanya. Oke, langkah pertama kita coba dulu yang di ini teman-teman, 8GB 2133. Ini dia. Oke, kita pasang. Oh iya, sebelum saya nyalakan, untuk informasi aja bahwa laptop ini sudah ada RAM yang sudah tersolder, yaitu 8GB. Jadi ini nanti seharusnya 8 tambah 8, harusnya 16. Nah, ini dia teman-teman, mau booting. Kita lihat dulu terdeteksi apa enggak. Di task manager, klik kanan, performance. Nah, ini dia teman-teman, ternyata terdeteksi. Ini dia, jadi 16. Oke, mantap. Sehingga terdeteksi 2133. Dari speed 3200 akan menyesuaikan ke speed yang lebih rendah, yaitu 2133. Ini dia, kelihatan ya. Oke, nice. Oke, akan saya shutdown dulu. Kita akan ganti ke RAM berikutnya. Oke, RAM 8GB 2133 saya copot teman-teman. Ini dia. Kemudian saya ganti ke ini dia, 4GB 2400. Oke, saya nyalakan. Oke, mau booting teman-teman, kita lihat dulu di task manager. Nah, ini dia teman-teman, ternyata support juga, yaitu ini dia totalnya jadi 12GB, dimana running di 2500, karena 3200 akan menyesuaikan kecepatan yang lebih rendah, yaitu 2400. Jadi mantap, berhasil. Oke, akan saya shutdown dulu untuk mengganti dengan RAM selanjutnya. Oke teman-teman, ini yang
RAM 2500 4 GB akan saya copot. Nah, ini dia udah saya copot, dan kemudian akan saya ganti ke ini dia RAM 16 GB dengan speed 266. Ini dia. Oke, saya pasang. Baiklah, akan saya coba nyalakan. Oke teman-teman, mau booting, kita lihat dulu untuk kapasitasnya bertambah atau tidak. Harusnya 24 GB task manager. Kemudian kita lihat dulu performance. Nah, RAM, nah ini dia teman-teman, ternyata terdeteksi yaitu 24 GB, dimana speednya menjadi 266 dari speed RAM onboardnya yang 3200. Jadi oke ya, dia mengikuti kecepatan speed yang lebih rendah dari RAM yang sudah terpasang. Oke, nice, mantap. Baiklah, ini akan saya shutdown, saya ganti dengan RAM selanjutnya. Ya teman-teman, ini dia yang 266 16 GB saya copot. Akan saya ganti ke ini dia RAM 16 GB 3200. Ini dia. Oke, saya pasang aja. Oke, coba saya nyalakan. Oke, mau booting teman-teman, kita lihat dulu jumlah RAM-nya yang terdeteksi harusnya 24 di task manager. Performance, nah ini dia teman-teman, 24 GB dan terdeteksi yaitu ini dia speednya 3200 karena speednya sama dengan RAM yang onboard yaitu 3200. Oke, nice, jadi terdeteksi juga. Oke, bagus. Nah, jadi cukuplah oke ya teman-teman. Di laptop ini untuk upgrade RAM-nya banyak support untuk speednya seperti itu, jadi tidak perlu bingung lagi untuk pilihan speed RAM yang harus dipakai di laptop ini. Nah teman-teman, gimana setelah melihat dari tutorial upgrade RAM saya tadi? Jadi ada pengetahuan ya, untuk upgrade RAM di laptop ini cukuplah mudah dan tidak perlu bingung-bingung lagi untuk speed RAM-nya berapa, karena laptop ini support dengan RAM yaitu yang pertama ini dia 2133, kemudian support lagi untuk RAM dengan kecepatan 2500. Dengan ini lebih mudah lagi dan bisa support RAM lagi. Ini dia yang ketiga, support RAM dengan kecepatan 266, dan yang keempat support RAM dengan kecepatan 3200 karena memang ini bawaan dari speed RAM dari motherboardnya. Jadi teman-teman tidak perlu bingung lagi. Nah, untuk itu saya merekomendasikan untuk laptop ini tambahkan aja 16 GB karena prosesor bawaannya ini adalah Core i5 Gen 12 dimana 10 core di dalamnya, jadi udah oke. Jadi teman-teman tambahkan aja 16 GB supaya performanya sangatlah bagus sehingga totalnya menjadi 24 GB. Nah, ini akan oke ketika multitasking teman-teman. Namun kalau teman-teman tidaklah cukup budgetnya, bisa tambahkan lagi 8 GB ini, karena 8 GB ini sudah cukup juga karena total menjadi 16 GB. Namun jika teman-teman merasa kurang,
bisa tambahkan lagi juga 32 GB, sehingga totalnya 40 GB untuk laptop ini, karena laptop ini bisa menghandle 64 GB dari prosesornya. Nah, dari hal ini teman-teman jadi tahu ya. Baiklah, itu aja teman-teman tutorial dari Asus VivoBook 15A1502ZA. Semoga menjadi pengetahuan kita semua. Baiklah, jaga diri dan kesehatan. No hate and cheers.